PNTL implementa regra tránzitu hodi banu transporte para okupa estrada ninin husi rotunda Nicolau Lobato to'o Bidau Ponte B.J. Habibie. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Departamentu Polísia Tránzitu Seguransa Rodoviária Nasionál hamutuk ho Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, segunda, hahú implementa sirkulár ne'ebé foin lalais ne'e fó sai ba públiku, hodi banu transporte sira atu para okupa estrada ninin liu minutu 5, husi diresaun rotunda Nicolau Lobato to'o Bidau Ponte B.J. Habibie. Iha operasaun ne'ebé Polísia Tránzitu no DNTT hala'o ne'e, identifika no prende karreta tolu iha área Ponte Comoro no Palásiu Governu oin, ne'ebé para okupa estrada ninin liu minutu 5, hodi aplika kedas koima ba motorista sira. Ohin ita hahú implementasaun avizu ba iha diresaun husi rotunda Nicolau Lobato, hosi estrada eskerda no direita, hahú ida-ne'e mak bá to'o iha Ponte B.J. Habibie, atu ema hotu-hotu, hahú hosi ema baibain, servidór Estadu sira, negosiante sira, atu labele para karreta liuhusi minutu 5. I ba oin ita sei karik maka iha violasoens ruma, iha ema hirak ne'ebé la kumpre, ita sei prende sira-nia transporte sira-ne'e ba iha Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviária. Para la tuir avizu ne'e, ne'e iha lei Kódigu Estrada númeru 6/2003 ne'e, iha artigu 4 mak ne'e, ko'alia momoos iha ne'ebá katak se ó la kumpre orden autoridade, 45 ne'e. Portantu, ida-ne'e maka ita sei implementa. Fazeadamente, karik sé maka hakarak koko tenta para atu bele viola, ita só hakru'uk de'it ba lei ne'e. Portantu, husu ba ema hotu-hotu. Ami loos la kumpre lei lae, maibé tanba ami hela foho, ami la hatene, ami mai ne'e urjente. Ne'ebé, kebetulan ami tama iha ne'e, ami ne'e sei para, para hanesan baibain. Ne'ebé ami para liu, maibé husu atu lei ne'e, atu hodi regula ema hotu-hotu, ne'ebé ba ha'u, ida-ne'e importante ba ha'u, ha'u prontu atu kumpre tuir lei. Ne'ebé husu ba maluk hotu-hotu, karik kondutores ou karreta-na'in ne'ebé mak atu mai iha sidade Dili karik, la'o ho kuidadu, oin kumpre sinais ne'ebé mak ita-nia autoridade seguransa fó sai ona iha média sosiál ka iha televizaun. Ne'ebé ba ha'u, ba ohin loron ha'u prontu atu bá kumpre tuir saida mak lei haruka. Kontra lei artigu ida rua ne'ebé ha'u selu 60 dolar. Ne'ebé tuir ha'u-nia hanoin, ha'u hakarak ne'e, lei ne'e vale karik vale ba ema hotu-hotu. Ba atu ema boot ka ema ki'ik, atu ema riku, ema kiak, ita hotu-hotu iha lei nia okos. Tuir observasaun GMN iha segunda ne'e, motorista balu kondús transporte la ho atensaun ba zebra cross, hodi hamosu asidente ida iha área Portu Dili oin, ne'ebé karreta ida xoke motorizada husi kotuk, bainhira motorizada ne'e para hodi fó espasu ba ema la'o ain atu hakat ba estrada sorin, maibé la rezulta ema kanek. João Carlos, GMN.